Newid hinsawdd. Pobl fwyaf pwerus y byd yn trafod sut i leihau allariadau carbon. Mae fater sy'n cael ei drafod ar sawl blatfform. Mae'r wythnos hon trwy ysgolion o ardal Sir Gâr oddi i fynd â'i neges lawr i'r Senedd y Mae Caerdydd. Mae'n profiad anhygoel, cos dwi byth wedi bod fan hyn o'r blaen, so mae'n grêt cael gweld y lle i gyd a dod yn gilydd fel sir i cael trafod pethau, mae'n rili neis. Wel, heddi ni wedi dod yn gilydd fel ysgolion i siarad am beth ni wedi bod yn gwneud fel prosiect i cael gwella'r cymuned, fel i cael syniadau wahanol a felly casglu syniadau newydd. Mae'n opportunity neis i dod lan fan hyn a gweld y Senedd a fel hwnna. Ydy, mae grŵp gweithredu dros yr hinsawdd yn trafod ac yn gweithredu o leihau gwastraff bwyd i gyflwyno egni gwyrdd mewn ysgolion. Ni wedi bod yn trafod yn y Senedd amdano sbargynnu a lusen sbargynnu a pethau oedd ni gwneud mewn y dosbarth i fel newid climate change a pethau. Ni wedi bod yn casglu carbon i mesur faint o carbon sydd yn y coridorau a dosbarth. Ni wedi mwynhau gweld y posteri troi y golau band a switches am y Chromebook a'r iPads. Fy hoff peth oedd fel casglu carbon o'r spirulina. Bydde fe'n neis i cael gweld pobl yn gwrando arno ni, cos wedyn bydd nhw'n gallu gweld beth i ni'n neud i helpu cymuned ni. Bydde fe'n neis cael gweld falle mwy o bobl yn gwrando arno ni. Lledaenu ei gwaith a'i neges, a'r criw yma yn gobeithio mynd yn bell wrth wneud hynny. Rose llongyflliadau ar ennill y Llais. O, fi actually ffili credu ar y pryd. Fi'n meddwl nes i literally just dechrau fel credu mewn i cylch bach a just dechrau llefen achos, o fi just over the moon amdano'r peth, o fi ffili credu. Oedd mam a dad fi, maen nhw mor supportive, o'n nhw wedi inviteo fel teulu a ffrindiau draw, a tua fel, fi'n meddwl tua 40 pobl yn y tŷ, gyd yn fel eistedd o'r gwmpas y teledu. Ond hynna di wneud fi deimlo'n really special. Fi wedi caru bob ran, ond fi'n meddwl oedd y rownd derfynol yn hoff diwrnod fi, achos fi'n meddwl erbyn ni oedd yn teimlo mwy fel sioen a cystadleuaeth. So, oedd fi eisiau ymlacio sy'n bach a oedd y caneuon jyst mor dda. Fi'n meddwl mae'r holl brofiad jyst wedi gwneud fi'n gymaint mwy gyfforddus yn fy hun a fel mwy o hyder a fi'n teimlo fel fi wedi tyfu fel unigolyn hefyd. A pa fath o gyngor sa'ch chi'n rhoi i gwylwyr ni adra sydd eisiau gyrfa yn canu? Os mae hynna'n beth ti eisiau gwneud, mae rhaid i ti cer amdani achos os ti ddim yn gwneud a ti wastad mynd i gofyn ond be gall wedi digwydd a so ti'n moyn hynna. So fi'n meddwl os mae'n rhywbeth ti'n really angerddol amdano, mae rhaid ti'n mynd amdani.